Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Radyo Balagon ka ito, DZGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 10 minutos pasado alas 7. Hatod sa inyo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na biyernes. And out sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, mga tripulantes kan tugboat as in barge ipapaerarom sa RT-PCR tests sa masunod na aldaw. Mga residentes ka Northern Barangay sa Legazpi City ang tutudukan nin bakuna ngunyan. Mga personang involved sa illegal drugs sa Legazpi City nagdadakol pa sa tahaw kan pandemya. Pagbakuna, dapat aprobitsaran kan mga senior citizens. Sa lado nasyonal, kaso nin iba-ibang variants kan COVID-19 na dudugangan. Kaso ng COVID-19, luway-luway na nagdadakol na naman. Grupo nin mga kababaihan malansan nin kampanya para kumbinsiron si Robredo na magkandidato para presidente sa 2022 election. Sona ni Duterte sa Sabato naman nin mahiwasan na rally. Sa ibang nasyon, 10 katao gadaan sa mudslide sa Tajikistan. Sa lado rin sports, coaching staff kan Team Pilipinas positibo sa COVID-19. Detalyas kan Bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Na Proxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Nasupla ang pangenot na talaan nin RT-PCR test sa mga tripulantes kan MT Clyde as nasangunyan nakaangkurahe sa Albay Gulf. Kinabi kan Philippine Coast Guard na itinala na sina kan mga otoridad sa salud ang testing sa mga tripulantes sa mga masunod na aldaw. Sa indang ipinaluwanag na matalaan pasindan in petsa kung arin pwedeng gibuhon ang RT-PCR test sa mga tripulantes kan tugboat na hali sa Indonesia na may 19 tripulantes alagad ang 11 kini pigsasabing positibo sa COVID-19. Sa oras na magibo ang RT-PCR test asin magluwas ang resulta, digdi masasabutan kung pira talaga ang positibo sa COVID-19. Sa ibong lado, bantay sarado kan Philippine Coast Guard asin mga katuwang na ahensya ang sitwasyon tanganing makasiguro na daing makakababa sa tugboat asin barge na daing mag-aagi sa tamang protocol.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Mga residentes kan barangay sa norteng parte kan Legazpi City ang puntiriyang niya na aldaw kan gobyerno lokal na mabakunahan kontra sa COVID-19. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na ang mga tutudukan ng Johnson & Johnson vaccines iyon mga senior citizens kan barangay Rawis, San Joaquin, Tamauyan, asin Bigaa. Siyang sinabi na ang mga residentes kan barangay sa Legazpi Port asin Albay District, iyon naman ang isusunod na mababakunahan. Idinagdag pa man ni Rosal na ang ibang sektor dapat magtaod-taod muna sa pagsasabi na kinakaipuan pang halaton ang clearance hali sa Department of Health. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nasa 26% pasanakan mga senior citizens sa Legazpi City ang natudukan in bakuna kontra sa COVID-19 kung kaya dapat matawang sindanin prioridad sa vaccination rollout. Ini ang kinonfirmar ni Alcalde Noel Rosal sa paagi kan sa iyang Facebook post. Sigun sa Alcalde, ngunyan maabot na sa 40,000 na Legazpeño kaya na ang sa priority group alagad kay puan pamanggarar na inuton ang mga senior citizens dalan sa pag-abot kan sa 6,000 doses ng Johnson & Johnson vaccine. Ipagpapadagos ang naburubarangay na pagbabakuna poon ngunyan. Pigpaliwanag pa kan alkalde na kanakaagi aldaw na ubos na ang 2,000 doses ng Sputnik V, 300 doses ng AstraZeneca, ang naubos man kasuodma. Asin may natatada pang 1,342 doses ng Sinovac para sa second dose na itutudok sagod sa Hulyo 25. Pigdalauman na mag-abot niya na semana ang 5,000 doses ng Sinovac vaccine. Inabisuan ni Rosal ang mga Legazpeño na magtaod-taod sana sa ipapalos niyang orden para sa vaccination rollout sa syudad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Naglalaom ang Department of Health, Bicol, na mas dakol na mga maedad ng persona ang mababakunahan kontra sa COVID-19 dahil sa pag-abot kan total na 33,280 vials ng Johnson & Johnson vaccines. Sinabi ni Noime Bron, DOH Health and Promotions Chief, na sinanaglalaom na ang mga gobyerno lokal, mainganyar asin sunodon ng prioridad lalo na ang mga senior citizens sa indang nasasakupan na lugar. Sa ipinaliwanag na ang vial kan Johnson & Johnson vaccines naglalaman ng 5 doses kung kaya ang 33,280 vials pwedeng ma-administrar ang 166,400 na senior citizens sa Albay, Camarines Sur, Cam Norte, asin Sorsogon. Ang alokasyon na 9,000 doses nagabot na sa Catanduanes. Mantang 28,400 na doses naman ang ihatod ngunyan na simana sa Masbate. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Sa ibong kang namamatian na pandemya kausa kan COVID-19, nanonotoran ng giraray ang pagdakol kan kaso ni mga personang na-involto sa illegal drugs. Inan kinonfirmar ni Dick Fontanilla, pamayo kan Legazpi City Anti-Drug Abuse Council o CADAC, kung sa iyang ipinaliwanag na dakulang parte asin papel kan mga magurang sa pagmamonitor kan sendang mga aki. Kay puan man na iguanin sufisyenteng informasyon ang kada magurang sa iba-ibang klase ng mga droga, dalan ta makakatabang ini para mapadali ang sendang pagbabantay asin monitoring sa sendang mga aki. Sigun kay Fontanilla, dakol na factors ang nailing kan mga otoridad kung natataan mga kaakian na involto sa droga, kariba na digi ang curiosity, influensya kan mga barkada asin sobrang pagtios. Sa ibong kani, mas nagiging masigasig ang sinong opisina sa pakikipagtabangan sa Department of Social Welfare and Development na magtaonin mga programa para maibitaran ang pagkaka-involto sa illegal na droga. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto.
Pinasalamatan ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo ang National Irrigation Administration sa pangyenot ni Engineer Luis Bragais asin Albay Irrigation Management Office dahil sa amay na pagkumpleto sa Bahamas Irrigation Dam sa Barangay Nasi, Siligao City na nakakasirbe sa 686 hektaryas nin kabasan sa Ligao City asin Uwas Albay. Tiyang sinabi na ang proyekto dapat makumpleto sa laog nin 7 bulan alagad, ininatapos na sa laog nin 6 na simana. Sa ibong nalado, sobra man ang pasasalamat kan mga paraoma sa nasabing lugar dahil ang tama papatubigan na ang sa inang kabasan asin pwede na sindang magtarok. Iyan ang primerong kabtang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kini. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Galing pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Planex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at botika. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap! Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot.
Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo, El-Real ang pasta ko. El-Real, El-Real, El-Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El-Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El-Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Sanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have links and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Sanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama, pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinuot ang big Milo Patsy Grocery Card! Basta mo! Nakascore ng big savings!
savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Sulit Pack. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako, kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0203 series of 2021. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sinabi kan Department of Health na nadagdagan ang kaso ng variants kan COVID-19 sa nasyon base sa genome sequencing kan Philippine Genome Center. Tenang sinabi na nadugangan ng 186 kaso ang alpha variant, 142 sa beta variant cases, 12 sa Delta variant cases asin 12 naman sa P3 variant cases. Idinugang pa kan DOH na ang mga dugang na variant sali sa pinakauring grupo ng mga sample na naipairarom sa genome sequencing kan UP Philippine Genome Center. Sa ngunyan, nakapag-sequence na ng total na 8,930 sample ang UPPGC. Pinarumdum kan DOH ang publiko na mantang pinapakusog ang gobyerno ang healthcare capacity, ang minimum health standards asin pagpapabakuna ang mas maray na depensa o panlaban sa anuman na variant kan COVID-19. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa
Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Diit-diit na naman na naglalangkawan kaso ng COVID-19. Inisigun kay Dr. Maricar Limpin, ang presidente kan Philippine College of Physicians, na nahiling kan mga ospital sa pagdakol kan mga pigdadarang pasyente ng COVID-19 sa emergency rooms. Sinabi ni Limpin na namamatay anakan mga doktor ang paglangkaw kan kaso, lalo na sa ultimong parte kan nakaaging semana sagkod sa semanang ini. Idinagdag pa man na naglangkaw naman ang infeksyon sa mga health workers. Tinawanin doon ni Limpin ang pangangaipon na maghanda ng respiratory equipment as in supplies, arukan ventilators as in oxygen tanks, lalo na sa mga hararayong lugar. Siringman siniguro ni Limpin na ma-aksyon sinda kung kinakaipuhan, lalo na kung maaapektaran naman ang mga healthcare workers pag naglangkaw pa ang kaso ng COVID-19. May arestado ang grupo ng mga kababaihan na may nasuporta kay Vice Presidente Leni Robredo. Malansar ngo niya na simana, tanganing ikonbinsiron ini na magkandidato para maging presidente sa masunod na eleksyon. Ang grupo na aapodo na Women for Leni, materipon ng mga miyembros kan iba-ibang multi-sectoral organization sa paagi kan kababaihan magkaisa virtual meeting sa aga. Sinabi ni Vance Alcacer, tagapagtaram kan Women for Leni, na aktibidad atinderanin mga kababaihan na mahiras nin pagtubod na si Robredo, iyon solamenting leader na may tunay na nakakasabot asin mina-advokar sa derechos kan mga kababaihan. Mga buwelta sa girare sa tinampo ang mga iba-ibang grupo para sa tradisyonal na hiro protesta kasabay kan ultimong State of the Nation Address SONA ni Presidente Rodrigo Duterte sa Hulyo 26. Kung dati sa Laucan University of the Philippines Diliman Campus ginibo ang sa indang programa, plano kan mga militante na magbalik sa tradisyonal nindang lugar sa hampang kan St. Peter's Church sa Commonwealth Avenue. Sigun kay Bagong Alyansa Makabayan Secretary General Renato Reyes, mas halipot ang pighandaan nindang programa dahil sa pandemya kan COVID-19. Alagad, siniguro niyang mas magiging malaman asin mainit ini dahil sa dakol kan mga kinakaatubang na issue sa nasyon. Siniguro man ni Reyes na masunod sila sa pigtalaan ng mga regulasyon kontra COVID-19 na sa indang napatunayan sa nakalis na SONA kang presidente kan sarong taon. Para man kay dating bayan muna Representative Teddy Casino, mas importante pa man giraray na madangog kan na mamanwaan an agrangay kan lambang tios na Pilipino na da inabubugtak sa peligro ang salud kan mayoriya. Sa lado man ni dating Social Welfare Secretary Dinky Suliman kan Tindig Pilipinas, 5 taon na nakakaagi alagad day pa man giraray nangyari as sinimbes kini na hampang sa krisis sa nasyon dahil sa sala na pamamahala. Bareta Alas sa ibang nasyon. 10 katao ang nagadaan sa nangyaring mudslide sa Tajikistan kung saan 8 katao ang natagpuan mantang 2 babae ang nailigtas hali sa pinangyarihan kan trahedya. Sigun sa report, dahil ini sa makasog na pagparauran sa norteng parte kan nasabing nasyon. Sinabi ni Ministry Spokeswoman Umida Yusupova na posibleng magdakulpa ang death toll dahil 2 individual pa ang nawawara. Kanakaging semana, 16 katao man ang nagadaan dalang sa mudslide sa Lenderos kan Uzbekistan asin Kyrgyzstan. Sa ibong nalado, guminebo man ng mga iba-ibang diskarte ang mga nakaligtas na pasahero kan lantopan ng tubig na luminaog sa piglunadan nindang train sa railway tunnel kan China. Sobra 500 katao ang nailigtas hali sa tunnel kan Henan Province dahilan sa pagbabaha. Ang nagkaparang aldaw na daing puknat na pagparauran kausa kan pag-evacuar kan nasa 200,000 na residentes dalan man sa pagsurupay kan tubig sa mga salog. Sa paglaog kan tubig sa railway tunnel, nasa 12 katao ang nagadan. Sa kabilugan, puminakol sa 25 katao ang nagadan sa maiwasan na pagbaha sa Henan Province. Istorya kan mga nakaligtas hali sa pagbaha sa train tunnel na tuminungtong sinda sa mga tukawan asin initaas ang sendang payo para na sinda mawaranin paros.
Dalan sa insidente, dakol na flights asin biyahe kan train sa Henan an nasuspendir. Bareta sa lado nin sports. Sarong miyembro kan Philippine Olympic coaching staff ang pipabalik sa Pilipinas matapos maging positibo ini sa COVID-19 test result. Kinonfirma ni Chef de Mission sa Tokyo Olympics Nonong Araneta na ang coach nasa isolation ang unyang tanganing mapreventara na maulakitan ang ibang miyembros kan delegasyon. Ang Tokyo Olympic Games Organizing Committee magkakaigwamanin investigasyon asin rekomendasyon tanganing maisiyan kung sisay ang mga close contact kan pasyente. Ang Tokyo Olympics formal na mapoon ngunyan kung saan 19 atletang Pinoy ang makawat. Baretang ano? Nga paano? Aramon ta sa Baretang ano? Naghagad nin maabot sa $22,000 ang sarong Pinay domestic worker sa employer kini sa Hong Kong na ipigreklamo niya ng sexual harassment. Ang kaso, isinangatkan Equal Opportunities Commission na nagrepresentar sa nasabing Pinay. Ibinulgar kan Pinay na nagpuon siyang magtrabaho sa rong kan employer niyang paratokdo sa UN Long Area sinagsapar ng sexual harassment sa pagultanan kan Oktubre 2017 sa Code Enero 2019. Kaibanan sa ganibo kan employer niya ang pagpapailing ni nakahuba asin pigkakawatan ang sensitibong parte kan lawas kani Burubanggi matapos ang pamanggininda lalo na kan maghali anagom asin mga aki kaning pasasiring sa Canada kan Hunyo 2018. Inako kan Pinay na dai siya nagpalag dahil takot na mawaran ng trabaho lalo na tapig susuportahan niya ang tulo niyang mga aki asin mga magurang digdi sa Pilipinas alagad na pirita na tapuson ang sayang kontrata kan Pebrero 2019 kan hagadon kan employer na paugmaon siya gamit ang sayang kamot katrokis kan plane ticket hali sa Pilipinas pasiring sa Hong Kong matapos ang nalipot na bakasyon. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Para sa iba, difícil ng pagbulagon ang katotohanan. Ina nagluwas matapos matrap anina ni Sanya Lopez. Diskonfiado an ina dahil ang tabako man sana sa on-screen romance ang nangyayari sa siyang aking si Sanya asin aktor na si Gabby Concepcion. Inako ni Sanya na nabigla siya sa hapot kan siyang ina kung sinda na ni Gabby. Dahil man pinahimutikan ni Sanya na maski ka ito crush na niya si Gabby alagad, dahil man siya nagtaonin tano sa simbag sa hapot kan siyang ina. Inako ni Sanya na maski maedad na alagad, guwapo pa man giraray si Gabby Concepcion asin talagang maasikaso. Barata, saludo ng saludo magkata sa news base si Mardila. Markamen. Maraot sa salud, ang kulang sa katurog, alagad may maraot man na epekto sa salud, ang sobrang pagkaturog. Tigil komendar na 5 sa 9 na oras sana, ang oras kang katurog ng sarong tao. Sigon sa mga eksperto sa salud, sa kinaban, ang sobrang katurog may kinaraman sa helang sa puso asin dugo, obesity, diabetes asin depresyon. Alagad danganing masiguro, ang sufisyenteng katurog sa sarong aldaw, pwede man na mag-power nap. Abiso man ka mga eksperto, kapag makaturog na sa banggi, dahil maggamit ng gadgets bilang pampakaturog. Pinakamarahay pa manggiraray, kung makaturog sa banggi, dahil ini pwede na mag-gibo pa ng ibang trabaho o kaya pag-aadal. Dapat man na magpili ng tamang schedule ng pagkaturog asin sigurohon na mamantinir ang siring na schedule. Tandaan, health is wealth. From Newsbase, Mardela, DZGB. Garamit din ng maana. Nasubrang kikaturog. Yeah. Inanod. Ultimo si Detalles kang Bareta, ang kamugtakan kan panahon. Nasa linya ang pag-asa. Magandang umaga po para po sa kalagayan at pagtaya po na ating panahon ngayong araw, July 23, 2021. Ito nga pong si Typhoon Fabian ay mabagal po siyang kumikilos dyan po sa may silangang bahagi ng Miyako Island. At kanina nga pong alas 4 ng umaga, ang mata po ng Typhoon Fabian ay huli pong namataan sa layong 510 km hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Taglay po nito ang lakas na hangin na umaabot ng 150 km per hour malapit sa gitna at pagbugso umaabot ng 185 km per hour. At ito'y kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran.
At dahil nga po dyan kay Typhoon Fabian, pinag-iibayo niya po o pinapalakas po niya yung tinatawag po nating southwest monsoon o habagat na siya pong nakaka-apekto sa ating bansa. At dito naman po sa atin sa Bicol, maaari pa rin po nating asahan ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog. At kasalukuyang ng taas po ang ating gale warning na kung saan po magiging maalon hanggang sa napakaalo ng ating karagatan. Saan po yan sa seabirds po ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, sama ang Ticao at Burias Islands. Kaya naman po ang ating mga isda, yung mga maliliit po na sasakyang pandagat ay patuloy po nating inaabisuhan na huwag po muna silang pumulaot at yung mga malalaking sasakyang pandagat naman po ay mag-i-alerto pa rin sa malalaking pag-alo ng ating karagatan. At ang ating inaasanggot ng temperatura nasa 24 hanggang 31 degrees Celsius. At ang ating aras sumikat kanina 5:28 ng umaga, dito yung nilulubog sa ganap na 6:50 ng gabi. Na po dito sa Pag-asa, DOST, Janice Rosero po nag-uulat. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Biyernes. Sa pangara kan mga pagiriba, Mardila, Angel Mostasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical asin Pag-asa Legazpi. Kami po nagatod kan bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Happy birthday kay Mrs. Sylvia Arboleda dyan sa Cruzada. Happy birthday, Sil. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Hinebra San Miguel na bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. San Gabi